carito tentang pandeka ko lah, danga saketek. Alun lai, carito lah dulu. Wakatu itu berkumpullah antar pendekar sedunia. Memperagakan demo. Oh, demo masak. Indak, demo anu lah, ketangkasannyo lah. Ah, iyo, iyo, iyo. Uji kanuragan ko. Iyo. Oh, iyo, iyo. Jadi, pertamo tu, wakatu tu keluarlah pendekar dari Cina. Jadi, panitia manyadiokan langau jo dulang. Dilapeh langau ko, pandeka ko bapincak jo sanjato, kalualah pedang tadi. Wah, langau tadi tabang, cit, cit, cit. Wah. Oh, mati sado yo? Ndak. Tibo di dulang tadi, langau tadi balah duo badan. Hebat, kecepatan hebat. Hebat, batapuak urang. Sudah tu kalua lo lai pendekar dari Jepang. Tutuik mato tu ninja. Sudah tu dilapeh kalau dek panitia langau, dicabuik lo lah pedang tadi, senjato tu. Sit, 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 tak. Om, tibo di dulang, langau tadi kuduang duo kapalo. Wih, hebat. Hebat. Tapi cek protokol, eh. Berikutnya inilah pendekar dari Minangkabau. Woi. Lawak tu. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Pisau, senjato urang tadi pedang. Dia pisau sirawik je di pinggang kaluanyo. Oh. Ini si Minang kan, iyo. Dilapeh nyo lo dek panitia ko langau. Ih, dicabuik lo pisau sirawik. Cit, cit, cit. Jatuah ka dulang langau tadi, iduiknyo, tapi maenggong-enggong, maengkang-engkang jalannyo. Oh. Tu, oh, sorak panonton. Cek kan? Iyo, iyo. Kecek pandeka deh. Maaf, itu sengaja langau indak ambo bunuah, ya kan? Tapi walaupun itu, alah ambo sunaikan tu.